מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"ב עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן אויפן עמוד. אמר שמואל, זאגט שמואל, מקבלי קיבולת. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. אוודאי גיין ארבעטן אויף שבת, גיין מאכן א מלאכה אויף יום טוב, אוודאי דאס אסור. נישט נאר פאר מיך איז דאס אסור, נאר אויב שיק איך א גוי ער זאל עס מאכן פאר מיך, איז דאס פונקט אזוי אויך אסור. ער ארבעט דאך פאר מיך, און איך זאל נוצן א גוי קען איך נישט טון. יעצט וואס איז אבער ווען איך האב א גוי וואס ארבעט פאר זיך, גראדע האב איך עפעס הנאה דערפון, אויף דעם קען מען שוין שמועסן, אפשר דאס מותר. און אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן אזוי, מקבלי קיבולת. לאמיר זאגן איך בוי מיך א הויז, און איך גיי צו א גוי, דו ביסט דאך א contractor, דו גיי מיך בויען א הויז. יעצט איך גיי דיך נישט צאלן יעדן טאג דערפאר, וויפיל טעג דו ביסט געקומען לפי יעדן טאג גיי איך דיר צאלן. ניין. איך גיב דיך א געוויסע סכום, מיט דעם סכום דארפסטו גיין בויען דעם הויז. יעצט זאגט שמואל זאלסטו וויסן, דער גוי ווען ער גייט יעצט בויען דעם הויז, ער מאכט עס פאר זיך אליינס, ער וויל צוענדיגן דעם הויז וואס שנעלער, ווייל ער מאכט נישט מער געלט וואס לענגער ער שלעפט עס, און פאר דעם ווען ער גייט זיך דא צויאגן, מאכט ער עס נאר פאר זיך אליינס. און פאר דעם זאגט שמואל, מקבל הקיבולת, ווען ער באקומט נישט קיין שכר אויף יעדן טאג, נאר ער באקומט די שכר אויפן פראיעקט וואס ער ענדיגט, איז בתוך התחום, אויב בויט מען דא לאמיר זאגן אינעווייניג אינעם תחום, דעמאלס איז דאס אסור. מענטשן זעהן, מענטשן האלטן מיט, מען בויט דא א אידישע הויז, וואס אויף שבת, מענטשן וועלן חושד זיין, וואס דו האסט געשיקט דיין גוים זאלן גיין ארבעטן אויף שבת, איז אוודאי פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס אסור. חוץ לתחום, אויב ס'איז אבער חוץ לתחום, קיינער האלט נישט מיט, היות די גוי ארבעט דאך נישט פאר מיך, גראדע מאכט ער א זאך וואס איך וועל הנאה האבן דערפון, אבער אין דעם מצב יעצט ארבעט ער פאר זיך, ווען ער וויל שנעלער מאכן, ווען ער וויל יעצט צוענדיגן, ער וויל ארבעטן אויף שבת, מאכט ער עס פאר זיך, און פאר דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן חוץ לתחום איז דאס מותר. אמר רב פפא, זאגט אבער רב פפא, ואפילו חוץ לתחום לא אמרן, נישט אזוי פשוט אז מען זאגט חוץ לתחום איז דאס מותר, אלא דליכא מתא דמקרבא להתם. דאס איז נאר ווען עס איז נישט דא עפעס א שטאט וואס קען צוקומען צו יענעם פלאץ. אבל איכא מתא דמקרבא להתם, אסור. אבער אויב ס'איז דא עפעס א אנדערע שטאט וואס זיי קענען יא צוקומען צו יענעם פלאץ, איז דאס אסור. דאס הייסט לייגט ער צו אזוי רב פפא. דו האסט געוואלט מאכן א חילוק, יא תחום שבת נישט תחום שבת. אה ס'איז אינדרויסן פון תחום שבת, קען דאך קיינער נישט צוקומען, און אויב אזוי קען די גוי מאכן דא זיין ארבעט. און אויף דעם זאגט רב פפא נישט אזוי שנעל. הגם ס'קען זיין פון דיין פלאץ וואו דו וואוינסט איז דאס טאקע חוץ לתחום שבת, און פון מיין שטאט קען קיינער נישט צוקומען צו דארטן, אבער אפשר איז דא עפעס א אנדערע שטאט וואס קען יא צוקומען צו דארטן, און דעמאלטס האב איך ווייטער אידן וואס גייען דארטן, אידן זעען מען ארבעט דארטן אויף א אידישע הויז, און מען כאפט גלייך אה די ארבעטערס באלאנגען דאך צו יענעם איד, עט מען גלייך חושד זיין וואס, ער שיקט דא אידישע ארבעטערס אויף שבת? ער הייסט זיי צו גיין מאכן ארבעטן אויף שבת? און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין אזא מצב איז עס אויכעט אסור. אמר רב משרשיא, זאגט רב משרשיא, וכי ליכא מתא דמקרבא להתם, אויב ס'איז נישט דא קיין שטאט וואס איז נאנט צו דארטן, נמי לא אמרן, האט מען אויך נישט געזאגט אז ס'איז מותר, אלא בשבתות ובימים טובים, דאס איז דווקא אויף שבת ימים טובים, דלא שכיחא איניש דאזלי להתם, מענטשן גייען דאך נישט קענען אנקומען דארטן, ס'איז מחוץ לתחום, קיינער קען נישט צוקומען דארטן, איז די גוי וויל זיך מאכן פאר זיך א מלאכה, זאל ער מאכן וואס ער וויל. אבל בחולו של מועד, אבער חול המועד איז שכיחא איז נישט דא אזלי ואתי להתם, אבער חול המועד איז דאך נישט דא קיין דין פון תחום שבת, דער מענטש קען ארום פארן, ער קען אנקומען צו ווייטערע פלעצער, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וויבאלד מענטשן קענען יא אנקומען דעמאלס, זאלסטו וויסן אויף חול המועד איז דאס אסור, דאס הייסט הגם די גוי מאכט די פעולה פאר זיך, אבער למעשה די מענטשן וואס גייען אדורך דארטן כאפן, די הויז באלאנגט צו א איד, אה די ארבעטערס ארבעטן דאך פאר א איד, איז פאר דעם זאלסטו וויסן איז דאס ווייטער אסור. דערציילט די גמרא, מר זוטרא בריה דרב נחמן, בנו ליה אפדנא מקבלי קיבולת חוץ לתחום. פאר מר זוטרא די זון פון רב נחמן האט מען געבויט א שיינע הויז, ס'איז געווען חוץ לתחום, און די גוים זענען טאקע געווען אזעלכע ארבעטערס וואס זיי האבן פשוט באקומען די געלט פאר די דזשאב וואס זיי האבן געטון, און ס'איז געווען חוץ לתחום. יעצט איקלע רב ספרא ורב הונא בר חיננא, זיי זענען געגאנגען רב ספרא, רב הונא בר חיננא זענען געגאנגען דארט אין יענע געגנט, ולא עלו לגביה, זענען נישט געגאנגען באזוכן מר זוטרא, זיי האבן נישט געוואלט אריינגיין אין דעם הויז. ואיכא דאמרי, אנדערע זאגן אז הוא נמי לא עאל בגויה, ער אליינס אפילו מר זוטרא האט נישט געוואלט אריינגיין אין יענעם הויז, נישט געוואלט וואוינען דארטן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר פארשטיין דא די מעשה, והאמר שמואל מקבלי קיבולת בתוך התחום אסור, שמואל האט דאך קלאר געזאגט, ווען די הויז זאל שטיין אינעווייניג בתוך התחום, דעמאלס אוודאי דאס אסור, אבער חוץ לתחום איז דאך מותר, און די מעשה דא גערעדט זיך דאך אין א פאל וואס איז געווען חוץ לתחום. אויב אזוי וואס קומען זיי נישט באזוכן? נאך מער לפי די איכא דאמרי, ער וויל אפילו נישט גיין און וואוינען אין דעם הויז, איין מינוט, וואס טוט זיך דא, וואס איז פאלש? זיי זענען, זיי באקומען זייער געהאלט פארן ענדיגן דעם דזשאב, אויב אזוי האבן זיי דאך געארבעט פאר זיך אליינס, אויב אזוי וואס האט מען דא פאלש געטון? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אדם חשוב שאני. זיי האבן געהאלטן, ווען א אדם חשוב בויט, איז מענטשן כאפן איין מינוט, דאס באלאנגט צום רב, דאס באלאנגט צו די אדם גדול. אה, און איך זע ער ארבעט אויף שבת. יעצט מענטשן וואס זענען עם הארצים פארשטייען נישט, אה, וויבאלד ס'איז חוץ לתחום, מעג מען עס טון, דאס הייסט ס'איז דא געוויסע הלכות אין דעם. נאר וואס איך זע דער רב טוט, אה, דאס מיינט מען מעג, און ער טוט עס מאכן אינעווייניג אינעם תחום אויך. איז פארדעם זאגט ער האבן זיי געהאלטן אדם חשוב שאני, איז אזא זאך וואס מ'האט געבויט, הגם ס'איז געווען מותר, אבער זיי האבן געהאלטן אז ס'האט געפעלט אינעם אדם חשוב, האבן זיי געזאגט ניין מ'וויל נישט אריינגיין אין דעם הויז, מ'וויל נישט קומען באזוכן. ואיכא דאמרי, אנדערע זענען מסביר פארוואס ער אליינס האט נישט געוואלט אריינגיין, ווייל סייע סייע בתיבנא בהדייהו. דא איז געווען אביסל אנדערשט. נארמאל ווען איך גיי בעטן דעם גוי בוי מיך די הויז, זאג איך אים דא האסטו די געלט, איך גיי דיך צאלן כך וכך, און דו לאז מיך וויסן ווען ס'איז גרייט. דאס הייסט צו זאגן, ס'איז די גוי'ס ארבעט צו ענדיגן די גאנצע זאך, ס'איז די גוי'ס ארבעט אונז צו ברענגען די materials, ס'איז די גוי'ס, ער דארף מאכן זיכער אלע supplies, אלעס איז דא, און וואס שנעלער קען ער ארבעטן, וואס מער ארבעט עס קען ברענגען, וואס שנעלער העט עס גיין, און פארשטייט זיך העט ער זיך פרייען, שנעלער ענדיגן, קען ער גיין ווייטער צו א נייען דזשאב. אבער דאס איז ממש דעם גוי'ס ארבעט. אויב די איד קומט אבער, און ער העלפט אים צו, דא האסטו supplies, דא האסטו תבן צו גיין מאכן די שטיינער, קומט אויס אז די איד איז דא involved, דאס הייסט די איד זאגט נישט איך האב גארנישט מיט דעם ס'איז דיינס א זאך, ניין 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 איך בין א חלק פון דעם, און פאר דעם אז ער איז א חלק פון דעם האט ער פארשטאנען וואס מ'גייט דא בויען אויף שבת איז געווען א טעות. יעצט ער פארשטייט זיך מר זוטרא האט נישט געוואוסט אז די גוי בויעט אויף שבת, און אוודאי ווען ער האט געסופלייט דעם תבן האט ער נישט געהאט גע'חלומ'ט אז זיי טוען דאס, אבער יעצט לאחר מעשה וואס דאס האט זיך אויסגעשטעלט האט ער געזאגט איין מינוט, די הויז האט מען געבויט, ס'איז נישט געווען אזוי גלאטיג, אויב אזוי אין אזא פלאץ דא וויל איך נישט וואוינען. דערציילט די גמרא, רב חמא שרי ליה לאבינגרי דבי ריש גלותא למעבד להו עבידתא בחולא דמועדא. דארטן ביי די ריש גלותא איז געווען דארטן א מענטש וואס ער איז ממונה געווען אויף די טישן, מען רוקט עס, מען פירט עס, מען מאכט עס, דאס איז געווען זיין ארבעט. יעצט למעשה דא און דארטן האט זיך צובראכן א טיש, איז רב חמא האט מתיר געווען, אה דו ביסט דאך דער ארבעטער דא, דו פאררעכטסט, דו רוקסט, דו מאכסט, אז ס'צוברעכט זיך א טיש קענסטו עס גיין פאררעכטן אויף חול המועד. אמר, האט ער זיך געמאכט א חשבון אזוי, כיוון דאגרא לא קא שקלי, וויבאלד קיין געלט, דער גוי נעמט נישט קיין געלט. נאר וואס, שרשיא הוא דקא משרשי ליה, די וועג וואס ער באקומט זיין געהאלט איז, אז ער האט געקענט מיטעסן מיט די ריש גלותא, מען האט געקאכט האט ער געקענט מיטעסן, ער איז געווען אזא לבן, ער איז געווען א חלק פון דעם שטוב דארטן. אויב אזוי קומט דאך אויס, וואס מען טוט דא איז באמת א זאך וואס איז צורך המועד. קיין מעשה אימער דאס אויך נישט, ווייל זעסט דאך ס'איז פשוט איינער דא, ער באקומט נישט קיין געהאלט פאר דעם, ער באקומט נישט קיין שכר פאר דעם, יא ער איז א חלק פון דא, און אויב אזוי האט ער געהאלטן, איז דאס נישט קיין חסרון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, האט עס נישט קיין חשיבות, האט עס נישט קיין פראבלעם פון עובדא דחול, ולית ליה מרא, און פאר דעם האט ער געזאגט, אה, ס'צוברעכט זיך א טיש, איז דאס דאך צורך המועד, נישט קיין מעשה אומן, אויב אזוי זאלסטו וויסן מעגסט עס גיין פאררעכטן. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, מקבלין קיבולת במועד לעשותה לאחר המועד. איך האב דא א פראיעקט וואס איך וויל אנהייבן לאחר המועד. איז גיי איך צו צום גוי און איך זאג פארן גוי, קוק איך וויל דיך יעצט איבערגעבן דעם פראיעקט, ס'איז דיין ארבעט, איך גיי דיך נישט צאלן פארן טאג, דו באקומסט די געלט צו קאמפליטן די גאנצע פראיעקט, זאלסטו וויסן איך קען דאס מאכן אויף מועד, אויף חול המועד קען איך זיך זעצן מיט אים, דא האסטו דעם קאנטראקט, נאך יום טוב וועסטו אנהייבן. דאס הייסט נארמאל וואלט איך אפשר געדארפט חושד זיין, איך גיי אים זאגן עט ער יא ווארטן עט ער נישט ווארטן, אויף דעם זאגט די ברייתא יא דארפסט נישט חושד זיין, קענסט עס אים איבערגעבן, עט אנהייבן נאך מועד, מיינט עט אנהייבן נאך מועד. ובמועד אסור. אבער אויב ווילסטו ער זאל אנהייבן יעצט אויף מועד, דעמאלסט איז דאס אוודאי אסור. והכללו של דבר, כל שהוא עושה, יעדע זאך וואס ער אליינס קען טון, אומר לנכרי ועושה, קענסטו זאגן פארן גוי, אה, טו עס דו פאר מיך. אבער וכל שאינו עושה, יעדע זאך וואס דו אליינס קענסט נישט טון, אינו אומר לנכרי ועושה, קענסטו נישט זאגן יעצט פארן גוי, גיי מיר דאס טון. און היות דו אליינס קענסט דאך אוודאי נישט גיין בויען יעצט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאגסטו אים פאר נאך יום טוב, אוודאי קען איך דאס מאכן, אבער פאר יעצט יום טוב אליינס, יעצט חול המועד זאל אנהייבן, אוודאי דאס איז אסור. תניא אידך האט מען געלערנט נאך א ברייתא, מקבלין קיבולת במועד, איינער, די סארט contractor וואס נעמט זיין ארבעט במועד, לעשותה לאחר המועד, איך געב אים די דזשאב אבער ער קען ערשט אנהייבן לאחר המועד, דאס קען איך אלעס טון, ובלבד. איין זאך דארף די אידישע באלעבאס אבער אכטונג געבן, שלא ימדוד. אסאך מאל וועסטו איבערגעבן א פראיעקט, עסטו גיין אפמעסטן, ווי גרויס איז די הויז? איין מינוט רבי, דאס איז א עובדא דחול, דאס קענסטו נישט מאכן אויף חול המועד. ושלא ישקול. גיי נישט אפשאצן דא, גיי נישט אפוועגן. כ'ווייס, לאמיר זאגן דו ווילסט ער זאל דיך מאכן א קלייד, וויפיל פאדעם דארפסטו אים געבן, וויפיל גאלד, זילבער, וויפיל מעטעל דארף איך דיר געבן. פאר די איד איז דאס אלעס עובדא דחול, דאס מעג ער נישט טון. ושלא ימנה, למשל דו געסט פאר א וועשער וועסטו געבן קליידער, גייסט מיר וואשן נאך שבת, נאך יום טוב סוי, אבער ער גייט אן ציילן וויפיל קליידער איך האב דיר געגעבן, ווייטער דאס איז אלעס עובדא דחול, און פאר דעם זאלסטו וויסן די אלע זאכן קען איך נישט טון כדרך שהוא עושה בחול, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו מעגסט אים איבערגעבן, אבער דו זאלסט אנהייבן צו מאכן עובדא דחול, דאס מעגסטו נישט טון. און אנדערע לייגן צו, ס'איז נישט נאר אלס עובדא דחול וואס דו אליינס קענסט נישט טון, ס'איז אויך אלס סימן פאר דעם גוי, ווען איך געב דיך איבער א פראיעקט, אבער איך האב נישט קלאר אין די מאסן, אה, מיט דעם וועט מען רעדן נאך יום טוב. אה, וויפיל געלט? okay, דאס וועלן מיר רעדן פונקטליך נאך יום טוב. מיט דעם וואס די גוי זעט דו ביסט עפעס משנה, דו געסט אים נישט איבער אויף א נארמאלן אופן, פארשטייט ער זייער קלאר אז פארוואס טו איך אזא סארט וועג, פארוואס רעד איך צו דיך אזעלכע האלבע ווערטער, ווייל איך וויל קלאר מאכן מיטן גוי, יעצט אויף יום טוב הייבט מען נישט אן די ארבעט, די ארבעט הייבט מען אן אויף נאך יום טוב, איז פאר דעם געסט עס איבער אזוי אויף א האלבע מעשות, פארשטייט ער זייער קלאר און ער געטס די message, נאך יום טוב קען מען אנהייבן, יעצט אויף יום טוב קען מען נישט מאכן די ארבעט. זאגט די גמרא ווייטער, נאך א הלכה, תנו רבנן, נאך א ברייתא, אין מרביעין בהמה בחולו של מועד. נעמען א בהמה און ברענגען א זכר אויף דעם, דאס הייסט איך האלט די בהמה, די female בהמה האלט איך, און שפעטער די זכר וועט צוקומען צו דעם, זאלסטו וויסן, דאס איז א טירחא, ס'האט נישט מיט צורך המועד, נישט קיין דבר אבד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס הייסט א מלאכה, איך טו עפעס א ארבעט דא, און פאר דעם זאלסטו וויסן עס אסור צו מאכן אויף חול המועד. כיוצא בו, אזוי אויכעט, וויבאלד דאס הייסט אן עבודה די סארט ארבעט, דאס הייסט מרביע זיין א בהמה הייסט א עבודה, פאר דעם זאלסטו וויסן, אין מרביעין בבכור, א מענטש האט א בכור, איז ווייטער קען איך דאס נישט טון, ולא בפסולי המוקדשין, א מענטש האט א קרבן וואס איז געווארן, ס'האט באקומען א מום אויף דעם, האט מען עס יעצט אויסגעלייזט, איז ווייטער זאלסטו וויסן די סארט בהמות, סיי מיט די בכור, סיי פסולי המוקדשין קען איך נישט מאכן קיין עבודה, איך טאר נישט מאכן קיין ארבעט דערמיט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, גיי מרביע זיין אזא בהמה, דאס טאר איך נישט טון. און נישט דווקא דארטן רעדט מען נישט חול המועד, סתם א גאנץ יאר, וויבאלד ביי זיי איז דא אן איסור מ'טאר נישט מאכן קיין עבודה מיט זיי, קען איך נישט מרביע זיין אזא סארט בהמה. תניא אידך, אונז האבן געלערנט נאך א ברייתא, אין מרביעין בהמה בחולו של מועד, איך קען נישט מרביע זיין א בהמה אויף חול המועד, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אבער, זאלסטו וויסן, חמורה שטבעה, דעמאלס מרביעין עליה זכר. א female חמור וואס זי האט יא, זי ווייסט אז זי דארף האבן א זכר, דאס הייסט זי איז שוין אינגאנצן אויפגעהייצט און זי ווייסט די סימנים אז זי מוז האבן א זכר, איז דעמאלס אין אזא פאל מעג איך עס יא טון חול המועד, פארוואס? בשביל שלא תצטנן. אין אזא פאל איז דאס א דבר אבד. ווייל די סארטן בהמות, זיי, אויב זיי באקומען נישט וואס זיי דארפן האבן, איז די בהמות געענדיגט. און נישט נאר יעצט וועט זי נישט קענען האבן קיין קינדער, דאס איז אז די בהמה וועט שוין מער נישט האבן קיין קינדער, און פאר דעם איז דאס א דבר אבד, איז אז די בהמה ווייזט זיך די סימנים אז זי מוז דאס יעצט האבן, וויבאלד ס'איז א דבר אבד, און חול המועד א דבר אבד איז דאך מותר, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, מעגסטו יא מרביע זיין אזא בהמה אין אזא סארט פאל. אבער ושאר כל הבהמות, יעדע אנדערע סארט בהמה, דארטן נישט, ווייל דארט נישט דא די פראבלעם אז עס וועט קאלע ווערן פאר אייביג דאס איז עס, פאר דעם די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טון איז, איז מכניסין אותן לבקרות, ברענג זיי אריין אין שטאל, און זיי וועלן זיך אליינס דארטן צוזאמען משדך זיין, אבער דו זאלסט צופירן, דאס קען איך נאר מאכן ביי די סארט בהמה, וואס דורך דעם אז דו וועסט עס נישט מאכן, עסטו פארלירן די בהמה. תנו רבנן, נאך א הלכה, נאך א ברייתא, אין מדירין לא בשבתות ולא בימים טובים. איך האב א פעלד, וואס די פעלד דארף מען דא גיין איינזייען, איז למעשה וויל איך דא לייגן fertilizer, איז אנשטאט איך זאל גיין גיין דא נעמען fertilizer, אויספירן אויפן גאנצן פעלד, האב איך אסאך א בעסערע עצה, ברענג אריין א סטאדע פון בהמות, זיי זאלן זיך דרייען דא אויפן פעלד, און דורך דעם אליינס וועט עס געשען. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, גיין אריינברענגען דא א סטאדע אריין אין מיין פעלד, מעג איך נישט מאכן נישט אויף שבת און נישט אויף ימים טובים. הגם ס'נישט באמת א גאנצע מלאכה דאס, הייסט וואס איך טו דאך באמת גארנישט, זיי קומען נאר אריין זיי מאכן שוין אליינס די דזשאב, אבער למעשה זעט עס אויס ווי חרישה, ס'שמעקט אביסל פון זריעה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, הגם ס'נישט א עכטיגע מלאכה אבער זאלסטו וויסן דאס טאר איך נישט מאכן. נישט אויף שבת, נישט אויף יום טוב, ולא בחולו של מועד, און נישט אויף חולו של מועד, ווייל ס'זעט אויס ווי דו קומסט דא מאכן חרישה, ס'זעט אויס ווי דו מאכסט דא זריעה, פאר דעם איז דאס אסור. ואם באים מאליהם, אויב אבער זענען זיי געקומען פון זיך אליינס, אדער לאמיר זאגן די גוי האט אריינגעפירט, עפעס א גוי'שע פאסטוכער קומט אריין אין מיין פעלד, און גראדע פאר מיר איז דאס גאנץ, איך בין גאנץ צופרידן מיט דעם, אבער עס האט גארנישט מיט מיך איינגעלייגט, אם באים מאליהם, דעמאלטס מותר, געזונטהייט, דרייטס ענק דא, אפילו איך האב עפעס א טובת הנאה דערפון, איך דארף זיי נישט סטאפן, ביסט דא, ווילסט נוצן דעם פעלד, ווילסט דיך דרייען דא, געזונטהייט קענסטו דאס מאכן. אבער זאגט די ברייתא, ואין מסייעין אותן, סיי וואס איך קען נישט אנהייבן, דאס הייסט זיי קומען אליינס די בהמות, קען איך נישט מאכן זיכער אה גייטס אריין אין דעם פעלד, דאס קען איך נישט טון, אדער לאמיר זאגן די גוי ברענגט זיי, איז ווייטער איך קען נישט מאכן זיכער אז ווייסט מען גייטס דא גייטס דארטן, ניין, דו קענסט נישט צוהעלפן, דו קענסט נישט זיין involved אין דעם, ואין מוסרין להם שומר לנער את צאנם, אזוי אויך קען איך נישט איבערגעבן אה, דו ביסט שוין דא, ווייסט וואס, איך וועל דיר איבערגעבן א שומר, איך וועל דיר געבן איינעם וואס קען דיך העלפן, צו מאכן זיכער אז די סטאדע בלייבט דא, אזוי וועט זיי בלייבן לענגער דא, און די טאקע די פעלד וועט ווערן fertilized. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט האבן קיין involvement אין דעם. פארוואס? ווייל ווייטער, ער מאכט א זאך פאר דיין פעלד, ס'זעט אויס ווי א מלאכה דא, איז יענער מאכט עס אליינס, איך האב גארנישט מיט דעם איינגעלייגט, געזונטערהייט. אבער די מינוט וואס דו האסט עפעס א שייכות צו דעם, דאס מעג איך נישט טון. אבער היה שכיר שבת, אויב לאמיר זאגן דו האסט געדינגען דא איינעם פאר א וואך, קום דא אויף מיין פעלד, דו fertilize מיין פעלד, וויפיל צייט האסטו א גאנצע וואך, ווען דו ווילסט עס מאכן, I don't care ווען דו מאכסט עס, איך דינג דיך פאר די וואך, אין די וואך דארף עס ווערן געמאכט. אדער שכיר חודש, איך געב דיך א גאנצע חודש, אין דעם חודש דארפסטו דא מאכן דעם פעלד. אדער שכיר שנה, א גאנצע יאר, אדער שכיר שבוע, פאר גאנצע זיבן יאר, פאר גאנצע שמיטה. דאס איז דיין דזשאב, ס'האט גארנישט מיט מיך איינגעלייגט, you just deliver וואס דו דארפסט מאכן. דעמאלס וויבאלד איז דאך אלעס דא פארן גוי, אויב אזוי מסייעין אותן, הייסט מאכן די די, קען איך אביסל צוהעלפן דא ווייטער, מיינט נישט דא צוהעלפן טאקע איך טו עפעס א פעולה, נאר direct ן זאכן זאלן געשען, איז ווייטער וויבאלד ס'האט דאך גארנישט מיט מיך איינגעלייגט, ס'איז די גוי'ס ארבעט, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, אויף אזא זאך מעג איך דאס מאכן. און דא לייגט מען שוין צו די גירסא במועד, דאס הייסט אויף חול המועד מעג איך דא אביסל צוהעלפן, וויבאלד למעשה וואס איך טו דא איז נישט קיין מלאכה, ס'זעהט נאר אויס ווי זורע, ס'זעהט נאר אויס ווי חורש, אבער למעשה קיין מלאכה מאך איך נישט, איז פאר דעם אביסל directing די טרעפיק לאמיר עס רופן, דאס מעג איך טון. ומוסרין להם שומר לנער צאנם, אזוי אויך קען איך אים איבערגעבן עפעס א שומר, ער זאל דא אכטונג געבן אויפן צאן, זאלן זיי בלייבן אביסל לענגער, ווייטער ס'האט נישט מיט מיך, דער שומר ארבעט יעצט פאר די גוי, דער גוי דארף מאכן זיכער, און דא רעדט מען נישט אפילו שבת, מועד, נישט חילוק ווען ס'איז. וויבאלד ס'איז די גוי'ס ארבעט, פאר די נעקסטע וואך, פאר די נעקסטע חודש, פאר די נעקסטע יאר, פאר די זיבן יאר, מוזטו מסדר זיין דעם פעלד, איז דאס כאילו א קבלן וואס ער מאכט זיין ארבעט. איז געב איך אים א גוי וואס זאל אים העלפן, האט נישט מיט מיך, ס'איז פאר יענעם, און אויב אזוי אין אזא פאל מעג איך דאס מאכן. יעצט רבי אומר, רבי גייט צוריק יעצט, לאמיר לערנען אויף דעם אופן, רבי גייט צוריק אויף דעם אופן וואס די גוי קומט אריין אין מיין פעלד, און ער גייט מיך דא אויסהעלפן, איך האב נישט גערופן, ס'האט גארנישט מיט מיך איינגעלייגט, אויף איינמאל קומט די גוי דא אריין שפאצירן מיין פעלד, און ער קומט דא געבן, ער דרייט זיך דא מיט די בהמות, און נאכדעם וועט fertilize ן מיין פעלד. איז אויף דעם זאגט דער רבי, זאגסט צו וויסן, בשבת בטובה. אויב האט ער דאס געטון אויף שבת, קענסטו אים נישט ווייזן עפעס, ווייסט איך געב דיך עפעס, ווייסט וואס דא האסטו געלט קענסטו זיך נישט געבן, געבן אים עסן, ווייסט קום עסן מיט אונז, קענסטו אויך נישט טון, די איינציגסטע זאך וואס דו מעגסט טון איז, הכרת הטוב קענסטו האבן פאר אים, בשבת בטובה, דו ווילסט נישט encourage ן דער גוי זאל קומען נאכאמאל, גארנישט, פון מיין זייט קענסטו גיין פון דא, און אז פארלאנגסט געלט פון מיר באקומסטו גארנישט פון מיך, יא הכרת הטוב האב איך צו דיך, דאס איז די maximum דו קענסט מאכן אויף שבת. ביום טוב, דעמאלס קען איך מאכן במזונות, דעמאלס קען איך דיר געבן מזונות, ווייטער, איך קען דיך נישט געבן קיין געהעריגע געהאלט, געלט פאר דעם וואס דו האסט דא געטון קען איך דיר נישט געבן, אבער מזונות, כאילו, אויב זעט אויס אז איך געב דיך געלט, איז כאילו, אה, מענטשן חושד זיין מ'האט דיך גערופן אויף יום טוב זאלסט קומען דא ארבעטן אויף מיין פעלד, זאלסט קומען fertilize ן די פעלד, וועגן דעם געסט מיר אביסל מזונות, דאס מעג איך יא טון. ובמועד בשכר, ווען ס'קומט צו חול המועד, דעמאלס קענסטו מיר אפילו צאלן געהעריג. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, הלכתא כרבי, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי. זאגט די הייליגע משנה, וכן מי שהיה יינו בתוך הבור, א מענטש האט געהאט זיין וויין און עס ליגט שוין אינעווייניג אינעם בור, דאס הייסט אזוי, נארמאל די וויין האט מען געפרעסט אין אזא גרויסע איך ווייס container וואס זאל נאר זיין, און פון דארטן גייט עס אריין א בור וואס איז אונטער די אין די ערד, און דארטן פליסט זיך עס אריין דארטן, דארט האב איך גוטע אויסגעדרוקטע טרויבן, ס'הייסט איך האב שוין די זאפט דארטן וואס ליגט אינעווייניג. איינמאל וואס ליגט דארטן, דארף עס אריינלייגן צו פעסער, און פון דארטן נעמט מען די פעסער, מען seal ט זיי, מען פארמאכט עס ריכטיג, און מען לייגט עס אוועק. און אויף דעם זאגט די משנה, וכן מי שהיה יינו בתוך הבור. דער וויין ליגט שוין אינעווייניג אינעם בור. ואירע אבל, און יעצט איז געשען צו אים, ער איז געווארן אבל, או אונס, או שהטו, אדער ווייטער די גוים האבן זיך געשלעפט, למעשה איז עס דא שטעקן געבליבן. לאזט ער זיין טרויבן אינעווייניג. פשוט די בור איז אנגעפילט מיט וויין, איז אוודאי וועט עס קאלע ווערן, איז דאס א דבר אבד. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, זולף וגומר וגף כדרכו, איך ווייס עס איז חול המועד היינט, און נארמאל וואלט איך נישט געמעגט מאכן אזעלכע ארבעטן אויף חול המועד, נאר וויבאלד דאס איז דאך אן הפסד, דו האסט דאך נישט געפלאנט דאס צו טון, גראדע איז געשען א אבילות דא, יעצט ביסטו שטעקן געבליבן מיט דעם, אדער נישט אבילות, לאמיר זאגן ס'איז חול המועד, גראדע דיינע גוים האבן דיך אפגעלאזט, ס'איז געשען עפעס א אונס, איז וויבאלד ס'איז א דבר אבד, זאגט רבי יוסי, דברי רבי יוסי, זאגט ער זאלסטו וויסן, באמת איז עס א המשך פון די פריערדיגע משנה, א דבר אבד קענסטו גיין מאכן, און דו קענסט עס מאכן אינגאנצן נארמאל, נעמסט ארויס די וואסער, נעמסט ארויס דעם וויין דארטן פונעם בור, לייגסט עס אריין אין די פעסער, די פעסער קענסטו פארמאכן ריכטיג, א proper seal, און זאלסטו וויסן אלעס גייסטו מאכן גאנץ נארמאל. פארוואס ווייל ווען איך האב אנגעהויבן איז עס געווען בהיתר, דאס הייסט איינמאל איך הייב אן בהיתר ווייל עס איז א דבר אבד, קענסט שוין צוענדיגן די מלאכה קענסטו עס גאנץ נארמאל צוענדיגן. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין, עושה לו לימודים, אריינלייגן די פעסער דאס קענסטו מאכן, אבער שפעטער גיין seal ן די פעסער, מען נעמט אזעלכע ליים מען לייגט עס ארום פון אויבן פארמאכט עס ריכטיג, דער זאגט אז דאס קענסטו נישט מאכן, נעם א ברעט, דעק צו, נעם א גרויסע ברעט, לייג אלע פעסער איינס לעבן צווייטן, אויף דעם לייגסטו ארויף דעם שטיקל, דעם ברעט, דעם האלץ, און מיט דעם האסטו עס צוגעמאכט בשביל שלא יחמיץ, אבער גיין מאכן מער ווי דאס, דאס קען איך נישט טון. דאס איז רבי יהודה לשיטתו, וואס ער האט געהאלטן, די עיקר וואס דו דארפסט מאכן דאס מעגסטו מאכן, אבער ווארט מיט א שני, גאנץ נארמאל צו ענדיגן קען איך נישט. די מינוט וואס ס'ליגט שוין אין די פעסער, איז דאס מער נישט קיין דבר אבד, יא האסט נישט sealed די מורא'דיג, פיין, האסט א ברעט אויף דעם, אבער למעשה עס וועט נישט קאלע גיין, אויב אזוי לאז עס דארטן ביז נאך יום טוב, לאז עס דארטן ביז נאך דיין אבילות, און שפעטער עס עס געהעריג פארמאכן. נאר זאגט די גמרא וצריכא, לכאורה די צוויי משנה'ס רעדן די זעלבע זאך. די פריערדיגע משנה האט גערעדט פון אויל, יעצט רעדט מען פון וויין, לכאורה די מחלוקת איז דא רבי יוסי מיט רבי יהודה די זעלבע געדאנק. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין וצריכא איך דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן קמייתא, וואלט איך נאר געהאט די ערשטע משנה פון שמן, בהיא קאמר רבי יוסי משום דמשחא נפישא פסידא, וואלט איך אפשר געמיינט, דאס וואס רבי יוסי איז מסכים אין די משנה מען קען מאכן אלעס, אה, ווייל ווייסט וויין איז זייער טייער, און איך וועל דיר לייגן אסאך געלט, אה, בדבר אבד, אבער נישט סתם א אבד, א הפסד גדול וועגן דעם קענסטו עס מאכן, אבל חמרא, אבער ביי וויין דלא נפיש פסידא, וואס די פארלוסט איז נישט אזוי גרויס, אימא מודה ליה לרבי יהודה וואלט איך אפשר געמיינט אז ער זאגט אויכעט, פיין, מאך נאר די עיקר, מאך נאר די דבר אבד חלק און די רעשט stop. און פאר דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן מען קען עס מאכן ביי וויין אויכעט. ואי אשמעינן בתרייתא וואלט נאר געשטאנען דער פון די וויין, בהיא קאמר רבי יהודה אפשר נאר דארטן זאגט רבי יהודה, זאלסטו וויסן נע, גיי נישט מאכן נארמאל, לייג א ברעט, ענדיג נישט צו, אבל בהך אפשר ביי די שמן, אימא מודה לרבי יוסי, וואלט איך אפשר געמיינט איז יא מודה צו רבי יוסי, און ווען ס'איז א הפסד מרובה קענסטו מאכן אלעס, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן צריכא, דארף איך האבן די ביידע משניות'ן. אמר רבי יצחק בר אבא זאגט רבי יצחק בר אבא, מאן תנא שינוי במועד בדבר אבד, ווער איז געווען דער תנא וואס האט געהאלטן אז ווען עס קומט צו א דבר אבד דארף איך נאך אלץ האבן א שינוי, אויף דעם זאגט די גמרא אוודאי דאס איז דלא כרבי יוסי, ווייל לפי רבי יוסי קען איך אלעס מאכן גאנץ נארמאל. אמר רבי יוסף זאגט רבי יוסף, הלכה כרבי יוסי זאלסטו וויסן די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי. נאר בעא מיניה מרב נחמן בר יצחק, מהו למישר חביתא דשיכרא בחולא דמועדא. ווארט איך האב א פאס, אבער נישט קיין פאס פון וויין, נאר איך האב א פאס וואס איז געמאכט געווארן פון ביר. ווארט איך האב דא מיינע פעסער, און איך וויל עס לגוף זיין, ס'הייסט איך וויל עס גוט צומאכן דעם seal, איך לייג אויף דעם ליים, ס'איז א גוטע וועג פון צומאכן, מעג איך דאס מאכן צו מעג איך דאס נישט מאכן? אמר להו, האט ער געזאגט זאלסטו וויסן סיני אמר, סיני איז געווען אזא nick נאמען פאר רבי יוסף, זאגט זאלסטו וויסן, רבי יוסף האט שוין גע'פסק'נט, הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי, אז זאלסטו וויסן מען מעג עס גיין מאכן, עס מוז נישט זיין קיין הפסד גדול אזוי ווי אויל, יעדע זאך וואס דו האסט א הפסד מעג איך דאס מאכן. און אויף דעם זאגט גמרא ניין, אפשר אימר דאמר רבי יוסי בחמרא, אפשר איז נאר ביי וויין, בשיכרא מי אמר, אפשר ביי ביר זאגט ער דאס נישט. און אויף דעם זאגט ער ניין, חמרא טעמא מאי, די גאנצע סיבה פארוואס ביי וויין זאגט ער מען מעג עס טון, משום דנפיש פסידא, ווייל למעשה האט ער דא אן הפסד, שיכרא נמי, איז ביי פסידא, זאלסטו וויסן ביי ביר האסטו פונקט אזוי אן הפסד. דאמר אביי ווייל אביי זאגט אונז דאך, אמרי לי אם, עס קען נישט מיינען אביי'ס מאמע ווייל ער איז געשטארבן, זי איז געשטארבן ווען ער איז געווען א קליין baby, נאר וואס מיינט דער וואס האט זי אויפגעהאדעוועט האט געזאגט, בר שית סבי ושיאי, א א פאס פון זעקס סאה וואס איז אבער גוט צוגעמאכט, איז מבר תמני ולא שיאי, איז אסאך בעסער ווי אכט סאה, הייסט מער, א פערטל מער, אבער נישט צוגעמאכט. און פאר דעם זעסטו די value פון דעם ווען ס'איז נישט צוגעמאכט געהעריג, פארלירט עס א ריזיגע חלק דערפון. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי ווי חמרא אזוי ווי ביי וויין זעסטו זאגט רבי יוסי אז דו מעגסט עס צומאכן ווייל דו האסט א פארלוסט, די זעלבע זאך איז אויך ביי ביר, ס'איז נישט דווקא די וויין, יעדע זאך וואס דו גייסט האבן אז ס'איז א דבר אבד, זאלסטו וויסן, קענסט עס מאכן גאנץ נארמאל, קענסט עס צוענדיגן מאכן זיכער אז דו save סט די גאנצע זאך און דו קענסט עס אזוי אוועקלייגן.